zapallito de la huerta para sacarle semillita. No, pero venga, no traiga más hasta que no le quitemos el pasto. Yo le ayudo a quitar el pasto. Yo sé jugar eso. Vamos, yo no puedo correr. Pero por si ¿Cuál es? Estaba aquí, la muy aquí. No, ficha tocar, ficha movilización. ¿Ves, man? Sí. Esta te la voy a ganar. No, pero no le explicas sin nada. Esta. ¿Cuál es? Esta, pues. ¿Usted cuál es? Usted puede mover así. O si no, usted puede volver. O no se puede volver y puede mover así. Y aquí Pero- yo te puedo manejar. ¿Usted por qué sabe? Otra vez. Puedo mover esta fichita y sacarte. ¿Y qué es amenazar? O sea que yo estoy al frente de él y si él saca esto, o sea que yo puedo sacar. Tú puedes andar, tú no puedes andar así, tú tienes que andar así o así, o de frente o de así. Tú dijiste que sí puedo mover. No, esta puede mover a esta. Entonces ella, ¿por qué dijo eso? No, usted no sabe. Puede mover así. Si no es una L puede ir así, o si no uno quiere puede mover aquí y aquí, una L, pero aquí de la L. Tienen que sacar 3 casillas. 1, 2. Hay que